koton set bakjakmani belai belai khe chini bwkhao khatungkha, karon tamoni hwnbale chwng eto khe mwtaino biswas khaio, chwng proti saptao no mwtai thanthani kirton bai khe prarthana khai, prayer khaimani bagwi chwng kirton instrument nango, haini bagwi o jagao nang tongmani jinis o rwjakmani bagwi belai belai khe chini bwkhao chwng khatungjak. Puila swkango chini media songno si hambai ma rwsinai. Boni yagulo chini bubagrano puila swkang hambai rwui khulumung yapharo. Tei chini TTAADC ni CEM sir nobo paiphlaiya hambai, tamani bagwi hwnmale ADC haphangni saktharmung bai chini Salpakhua kami songno metwng kirtonni hamsnai manwi romani bagwi belai khe hambai ma rwo. Haini bagwi chini Salpakhua kamini kirton bodolni wngwibo, jotoni borokni wngwibo ang hamsnai hambai rwsiwano, chini bubagra tei ADC haphang tei chini sir CEM Purno Chandra Jamatia no belai belai khe hambai. Kaham khe program khaina ani bagwi. Tini MDC Development Fund, bophuruni simi chengjakha. Chwng jephru ani se swkang sanai rok sai thango. Recently chini tabok sai thango chini zonal chairman. Chini bwkha tongkha hinkhe chwng khaimani. 35 bosor chini sai swkang ADC chalok thangkha. Phiyaba aphuru MDC Development Fund rok hinwi rwjakya. Tabok chwng phaimani yagulo Maharaj ni uansukmung bai chwng phaimani tei ni bosor ni simi no MDC Development Fund chalok khaikha. Fund limited, rang kulokya. Haiphano chwng MDC Development Fund khaiwi joto amchaio equally samung tangmano twi chini MDC rok. Hani bagwi chwng uansukha. Tini BJP ni MDC rok bo manwi tongo. Sudu chini Tipra Motha ni MDC simi ya. Tai chini Dasamra Jamatia ya Maharani Chelaka. Boni amchai bo MDC fund choli tongo. Agini jugo hwnkhe jodi MDC development fund kwrwi wngkha hwnkhe je opposition o tongnai rok hwnkhe boni elaka o kom samung tangjago. Omo practical. Tini chini Tipra Motha ni MLA kwbangma tongo, aro jaga rogo chwng kom samung tangjagwi hai phano MLA fund bai equally joto no mao. Hwnkhe chini Maharaj ni naharmung, chini naharmung joto party ni elected wngwi representative wngwi sok phai thung, hai phano boni amchaio je bo musuktwi elaka ni borok rok musuktwi samung tangmana twi hwnwi si omo MDC fund khaijak. Puila o chwng 25 lakh khaikha, boni pore chwng baire rwkha 50 lakh, taklai hwnkhe 75 lakh. Omo hai khe 3 bosor chwng MDC fund chalok khaikha. Omo bai chwng kwbangma chini luku, chini groups, chini self help groups, teibo organization, club, omo haino chwng kwbangma benefit rwkha. Last time chwng 80 groups, Sankirtan ni group. Chwng omo lukuno se rokha tabok. Ulo hwnkhe chwng koita kirton team tong, bo bo chwng nailainai. Joto parani koita kirton group tong, omo bo chwng nailaiwi bwskango hwnkhe rwlainai. Tabok hwnkhe chwng luku, luku, luku khe chwng rwui ma tongo. Jehetu chini oro kirton group kwbangma tongo. Kaisa luku o chini tinta charta group tongo. Hwnkhe chini naharmung tamo omo kirton romani. Chini culture, chini tradition, agi ni simi, srisiti ni simi, omono chwng palai phaimani, jate omo kwthang tongthung, bono promote khainani bagwi se, bono sini rwmani bagwi se. Ek somoyo kirton rok, mane, roni muchung phainani. Kirton se paimaya, omo hai chini to rang puisa kwrwi lai, omo hai problem nukjago. Sema chwng 80 ta lukuno kirton se rwkha. Oro tongnai rok baksa manjak tongnai. Je karjaknai rokno rwnai hinwi phano baksa manjak phano dojak mano, bwskango chwng tei bo rwphinai. Hwnkhe 80 ta team no kirton rwkha, ta hwnkhe 35 ta. Hwnkhe chini kila amchaio motamoti thumbo kunu paikha. Ang asa khaiwi chini kila o je luku tongnai kirton rwnai borok thum paikha hinwi ang asa khaio. Jodi o paiya hwnkhe chwng bwskango bono initiative nawi list khaiwi chwng rwphinai. Hwnkhe chwng sudu kirton, mane, Goria Bhokto bo simi ya. Chwng joto dhormono respect khaio, honor khaio, equally chwng borokno omo bo khaio. Hwnkhe ek 15 din age, 10 din age chwng keyboard bo rwkha. Khristan ni joto 25ta church tongnai rokno chwng borokno keyboard rwkha. Tak tei 12ta rw phinai. Hingke chwng equally jotono chwng respect khaiwi omo hai khe rwi tongo. Tabuk chwng bwskango chini MDC fund bai last fund bai chwng joto lukuo ang tini norokni bwskang announce khai muchungo. Joto lukuo chwng catering mai, mai mui sungjaknai manwi rwnai joto luku. Kila amchaini joto luku hai si. Oro Molsom tongnai, Jamatia tongnai, Koloi tongnai, Debbarma tongnai, joto para chini Kila amchaini no chwng joto 203ta group ba luku. 203ta luku chwng jotono nini catering chef mai mui sungjaknai. Hingke tamo sinai thumno paijak hai si. Chwng oro jaga tamo sinai lukuo samung khailai ha ba jekono church ni borok rok function khai ha, hingke borok bo mami sungni nango, lukuni bo luku samung phangnai, kailai panda phangnai, nini chwrai kwtharni panda palaimani phangnai, mami sungnani nango group khe, kintu chini oro manwi nangmani kwrwi wngo, kuno kuno jaga baksa ba rent ma nalaio, catering ni bara ma nango. Hingke bono uansugwi no chwng bono initiative nakha, jate chwng joto lukuo omono thurwi rwmana twi. Nini dek kalai tongnai, nini gamla tongnai, balti tongnai, nini tamo sinai sabik khe tongnai, ata kati omo hai khe motamuti je nangmani chwng bono double double je kotorno khe rwnai, chosma bo tongnai, omo hai khe chwng rwnai. Hingke omo chwng possible ekmatro chini bubagrani uansukmung bai tamo sinai bono omo hai MDC fund rok hin khaima mani bagwi si chwng omo possible wngya. Hai khe to chwng possible wngya khamu. Hani ba ang koinani muchungo, sanani muchungo, chwng chwngno mane preserve, mane kwthang chini odhikar no chwng ragwi thangnani. Wngkha khe chini thansa chwng tongnani nangnai, ekota chwng tongnani nangnai, chwng khwnao tabuk chini kokno poriwani no porjonto chwngno nwng Bangla sima pornai, nwng Devanagari sima pornai, omo to chini bising sibla ang twma pornai, twma poriya, twma suinai, twma suiya, omo haino porjonto chwng tabuk force khaijagwi aswk kwrwngma omo hai khe ma phai. Chwng chini basa, chwng twmano suinai. Omo chini bisingo si, chwng si thik khaini nango. Hingke chwngno je tabuk tamo sinai nijeni script swnamdi mane phan to nangnai ble, ar script swnamdi swnamdi chwngno uklok unsuro rwnai. Bwskang 10 bosor, 15 bosor o chini script develop wngtwi wngtwi nini computer o software program khaite khaite no chwng somoi lai kene, ar aswk sani chini generation kwmai kene. Hani bang chwng chini script no chwng bono choice khainai Hindi, Bangla, Ingraji je chwng muchungmani nirok mote swidi. Hai hwnwi se chwngno hwnmani bata. Hingke o jorao bo chwng jotono buchilai khai je chini rights tabuk kirton no bo haino. Ek somoyo chwng Bangla bai rwdi hwnjak Bangla. Kirton Bangla kirton ma rwkha tabuk chini bisingo nationalism phaiwi nijini kokno promote khaini muchungwi chini Kokborok bai tabuk kirton rwkha. Agi hingke hwnjakha wajwi kok bai se kirton ma rwnai hinwi. Hingke tabuk chwng sisawi Kokborok bai kirton rwkha. Hai se. Ta Kokborok bai simiya, Molsom khe Molsom kok bai borok kirton rwo tabuk. Omo hai khe tabuk thangwi tongo. Hingke chwng naio chini basa, chini culture, chini tradition promote wngthwng, chini TTAADC ni daityo, TTAADC ni nahormung wngkha, chini Tiprasa rokno bwskango bahai khe develop khai mani, omo se chini nahormung. Hingke ang kok kwbang saya, aswk wngthwng, jotono hambai, phurbai kha.